Ҫуллахи каникулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Тепӗр икӗ эрнерен лагерьсем вӗренекенсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе вара ача-пӑча канмалли вырӑнсенче юсав пырать. Муниципалитет лагерӗсене йӗркене кӗртме Шупашкар хула администрацийӗн хыснинчен 3 миллион та 255 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑри лагерьсенче пӗлтӗр ҫулла 5700 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. 2017 ҫулти сезонта та унран кая мар ҫын канма пултарӗ. Кӑҫал республикӑри лагерьсенче тата «Березка», «Волна», «Бригантина» муниципаллӑ лагерьсенче 5766 ача канӗ. Хула бюджетӗнчен ҫакна валли 62 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра путевкӑсем туянма та. «Березка» лагерь 1962 ҫулта уҫӑлнӑ. Ҫулсерен ачасен канӑвне тӗрӗс йӗркелес тесе программӑна кӑсӑклӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Лагерь лаптӑкӗнче тӗрлӗ юсав тӑваҫҫӗ. Кӑҫал унта пӗр миллион тенке яхӑн тӑракан ҫӗнӗ вӑйӑ комплексӗ вырнаҫтарӗҫ. Чи кӗҫӗннисем валли чӑн-чӑн парне пулӗ ҫакӑ, теҫҫӗ лагерьте ӗҫлекенсем. Баскетболла вылямалли лаптӑка та улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫӗнӗ йышши лапам самай пысӑкрах та лайӑхрах пулӗ. Рабочисем ӑна вӑхӑтра йӗркене кӗртсе ҫитерес тесе ӗҫлеҫҫӗ. Материалсене вӑхӑтрах пырса ҫитереҫҫӗ. Пӗр чарӑну та ҫук материал енчен. Пӗртак ҫанталӑк чӑрмантарса тӑчӗ ӗнтӗ. Ну, халь ҫанталӑк питӗ аван. Вӑхӑтрах ӗлкӗретпӗр, 25-ччен тытаваттӑм тет. Может, унччен маларах та пӗлтерӗпӗр. Муниципалитетӑн «Березка», «Бригантина», «Волна» лагерӗсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Видеосӑнав тытӑмне уйрӑм тимлӗх уйӑраҫҫӗ кунта. Кӑҫал кану сменисемсӗр пуҫне лагерьсенче вунӑ-вунпӗр куна тӑсӑлакан профильлӗ сменӑсем те ӗҫлӗҫ. Вӗсенче ачасене театр ӑсталӑхне, акӑлчан чӗлхине, ҫӑлавҫӑсен ӗҫне вӗрентӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ йышӑнса хунӑ, анчах тӗрлӗ сӑлтава пула илмен путевкӑсем пур. Халӗ вӗсене туянма май пулӗ. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва вӗренӳ управленийӗнче хуравлама хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Павел Иритков.